beth yn gwmws yw anti-social behaviour? Dyma PC Cath, a gwers i ddisgyblion blwyddyn 8. Yn ffrind i'r ysgol, mae hi'n cysylltu gwaith yr heddlu gyda phobl ifanc, a chyfle i siarad a holi cwestiynau am bob math o bethau. Mae PC Cath mor bwysig i'r ysgol achos mae rai pobl gyda lot o falle problemau neu worry sydd dan nhw. Maen nhw ffili siarad gyda rieni neu athrawon. Falle fel sextio, cyffuriau, alcohol, jyst fel pynciau fel na sy'n bach fwy falle preifat yn bywydau rai pobl. Os ni wedi cael ni ers o'n i'n plant bach, mae'n rwyddwen ni siarad gyda'r un person ar ôl blynydde gwybod nhw. A mae angen i'r plant gwybod mae help da nhw trwy amser. Fel oedd person fel yn cael problem mewn fel bywyd neu gytre rhywbeth, a sy'ch chi dar o'n i siarad gytre neu unrhyw beth, gallwch chi jyst mynd i PC Cath am sy'n mynd i mewn i'r ysgol a jyst cael chat. Ond beth sy'n bwysig? Beth sy'n bwysig? Yn wahanol i'r ysgol yma, nid pawb sy'n derbyn sesiynau fel hyn. A hynny ar ôl i Lywodraeth Cymru roi'r gorau i roi arian i gynllun o'r enw School Beat Wales. Ond mae heddlu Dyfed Powys, heddlu Gogledd Cymru a heddlu Gwent yn dweud y byddan nhw'n parhau i ymweld ag ysgolion, rhywbeth sy'n bwysig iawn felly i PC Cath. Ni'n cluster y llawr yn dyn ni yn yr ysgolion, ni'n gwybod beth sy'n digwydd cyn falle bod pawb arall yn sylweddoli. Maen nhw'n teimlo'n cyffyrddus ac yn hyderus yn dod i siarad yn ni. Canolbwyntio ar heddluau dydd i ddydd yw bwriad Llywodraeth Cymru nawr. Ond i swyddogion fel PC Cath, mae bod yn ffrind ac yn help llaw i'r ifanc yn bwysicach nag erioed.